ega siin muud polegi, kui et algas järjekordne osa saatest Vabavisked. Täitsa siuke asi, mis me panime Kaarliga kahe peale kokku või sinu mõte rohkem. Ja ma isegi mäleta, vist oli minu, aga lihtsalt Kaalfilm ise pakkus, oli vist mingi Kossu kolmapäev. No igasti läks paremaks nimi. Kõik mõtted on head mõtted, aga meie sellel ei olnud nõus oma nimesid alla panema, et Kossu mingi kolmapäev. Ja siis me mõtlesime, panime oma geenius ajad, mina Kaarel Nõmmik, Mait Sõnam, panime need tööle, mõtlesime välja pealkirja Vabavisked, mis siis räägib, intervjueerib filmi Kalev tegijaid, seal olevad näitlejaid või filmi näitlejaid, filmist Kalev. Või näitlejaid, filmi näitleja oleks nagu spetsiifiline. Ühesõnaga väga palju huvitavaid inimesi käimis meil toolid läbi, eriti huvitavad olid filmi tegijad, näitlejad ka, täitsa okei. Ja kes meil täna külas on? Täna on meil külas filmi Kalev helilooja Mihkel Silmer. Isegi ta on veel nagu heli, mis on videosilla vahendusel. Sest ta elab kuskil kaugel natuke Tallinnast. Nii et saimegi, ta oli ainuke, kellel me nägime ka tema seda nii-öelda koobast, kus ta kogu seda kunsti teeb. Ja väga põnev inimene, väga põnevat tööd teeb, mitte nagu meie. Meie see saade on meile väga põnev olnud. Ei, mind huvitanud need inimesed. Kõik ei ole niisugused pealiskaudsed nagu... Ei, ma olen lihtsalt selle, mul on see ju, see on minu haridus ju ka, ma juba tean. Prantsuse lütseum või? Filmikool. Okei, igastahes Mihkel Silmer, mitte sigeda Hans Zimmeriga, kuigi ta on põhimõtteliselt sama taseme helilooja maailmas juba. Head vaatamist. Head kuulamist. Kas... Tere, vaataja, kuulaja, saade Vabavisked, Kaarel Nõmmik, Mait Sõnam, seekord teistmoodi videosilla vahendusel. Öeldakse, väga spordireporterina. Videosilla vahendusel on meil laptopis üle meist vastas 1,5 meetri kaugusel Kalevi filmi helilooja Mihkel Silmer. Tere, Mihkel. Tere. Tere. Muidu üleend nagu saade selline ei ole, see on ainuke nagu ametlik osa, nüüd me hakkame lihtsalt vabas vormis midagi. Võid ennast väga mugavalt tunda selles mõttes, et... Kohe, Essa Icebreaker, kõikide lemmikteema, mis on su kõige kallim tehnika vidin sinu stuudios, kus sa praegu oled? Kõige kallim, nagu üks ese mõtleda. Jah, võib-olla nagu sentimentaalneselt väärtuselt, võib-olla hinna poolest. See hinnapoolne, see on keeruline, sentimentaalselt on päris lihtne. Hinna poolest ma arvan, et... Ma ei saanud 2 vastust. Hinna poolest ma arvan, et see on ilmselt kas üks mikrofon siis või üks süntesaator. 1-2 emast kummast. Okei, see on alati mikker või aga sentimentaalselt, ma korra lippan ja toon kohe ja näitan. Banjo omanud on. Jauram. Äkki ongi jauram. Aga sentimentaalselt on selline pill. Kas see on suur joint? See on uus Meremaa maooride puhkpill, mille nimi on Putorino. Ja selle mu abikaasa kinkis mulle kunagi sünnipäevaks. Ma vaatasin hiljuti ühte intervjuud Heath Ledgeriga, kus ta puhub ka mingisugust, see oli Stephen Colbert, ühes talk shows. Ta ei tahtnud väga, ta osanud üldse rääkida kunagi talk showdes, pigem nagu vältis, aga siis ta oskas puhuda ka mingit ilgelt suur mingisugune Austraalia päris asukate. Mitte see didgeridoo või? Didgeridoo, jah. Aga kas sa, Mattias, saatsid, edastasid Mihklile ühe videoklipi? Ma edastan selle sulle kohe. Lihtsalt jää sulatamiseks üks homaaž või üks klipp sulle minu poolt paari aasta tagusest ajast. No nii. Tervist. Täna vaatame siis, kuidas loodi tõde ja õigus tunnusmuusika. Järgmise muusikaminutini. Jah. Ma ei teadnudki, et see info nii avalikult kättesaadav oli kõigile, kuidas see tegemine täpselt käis. No see on minu nagu, mul nagu pidevalt oli tunne, et nagu, et see on tuttav, see heli, ja siis mul jõudis kohale,
vot see ongi see. Aga kas see on, Mihkel, millist sa siis kasutasid, Grohet või mis need brändid on, millise prilllauaga kõige parema saab? Kui nüüd aus olla, siis seal sai kasutatud lõppkokkuvõttes ühte, ma olen kohe tehniliseks ja professionaalseks kätte ära. Nii, üks mu lemmik vahendeid, kuidas teha lihtsast helist midagi natukene huvitavamat, on granulaarsüntees. Ja see siis põhimõtteliselt lühidalt kokkuvõttes tähendab seda, et sa lindistad midagi ja süntesaatori kaasabil hakid seda justkui väikesteks juppideks ja siis sa saad nende juppidega midagi teha, kas näiteks pikendad kõiki neid juppe või moonutad igat natukene kuidagi erinevat moodi, et see on siis tegelikult nii-öelda saamislugu. Selle heli algallika koha pealt ma pean tunnistama, et väga palju erinevaid võimalusi on ja ei peagi olema konkreetselt mingi pilliga tehtud heli, väga hästi võiks prilllauaga teha selle heli ja sealt kindlasti saaks ka midagi söödavat kätte. See on ainuke pill, mida ma oskan, või prill, mida ma oskan ka tegelikult. Ma õppisin klaverit korragi natuke, aga rohutirtsude tantsust kaugemale ei jõudnud väga. Aga nii, Mattias jätka. Mina tegin ükskord, varastasin ühest filmist, see me sisse ei jäta tõenäoliselt, aga ma varastasin ühest filmist nimega Teesklejad, Vallo Toomla film Teesklejad. Seal oli üks ukselingi hääl, kus Priit Võigemast mingisuguse uues majas ukseling tegi midagi põnevat. Ja siis ma tegin sealt üheks räpibiidi, mis on, läheb pikaks, aga veidi filtreid peale ja keegi ei tea, kust mis tuleb. Mattias on minu arust ka üsna multitalentne inimene. Mida sa veel peale muusika teed? Minu jaoks, Mihkel Silmer, see kõlab väga tuttavalt. Tõdeõigust on meist peaaegu igaüks näinud. Muusika väga meeldis, aga mis filmidele sa veel oled heliriba loonud? Siin oli siis 2 küsimust koos, et mis sa muidu teed peale muusika ja siis kiire teemavahetus, et mis filmidele sa veel oled muusikat teinud? Põhimõtteliselt jah. Muidu siis nagu ma ei teagi, ütleme siis niimoodi, et professionaalses elus või karjääris mul ei ole ühtegi ametit peale filmimuusika kirjutamise kunagi olnud. Et ainus, ma ei tea, kas see on hea, see on pigem halb. See näitab, et inimene ei ole mitmekesine, vaid on üksluine. Ainult viimased umbes 15 aastat filmidele muusikat kirjutanud. Ja vastuseks siis teisele poolele, et millistele filmidele siin läheb asi natukene keerulisemaks, seepärast, et need on enamasti sellised filmid, mida Eesti vaataja ei tea, kuna ma töötasin Hollandis umbes 10 aastat ja siis siiamaani teen julgelt üle poole, see minu toodangust läheb välismaale. Kui sa tegid sellele eksportteenus. Kas sa tegid Hollandis sellele filmile ka muusika või? Kahjuks selle nimelisi on seal nagu palju, et ma ei ole kindel, millist sa neist silmas pead. Tegelikult mul on üks lemmikfilme läbi ajaloo on Kadumine, see oli ka midagi, aga see oli väga hea film. 3. Meil on tegelikult, kui Mihklile äkki Madis ei öelnud, et tegelikult me peame siin natuke ibaga ajama, et see ei tohi olla opi intervjuu, et sellepärast me natuke siin jauramit paneme. Muidugi. Ma teen ühe tehnilise kiirelt, sa võid küsida küsimuse ära ja siis ma panen ühe asja. Et aga Tõdeõigus on üks, mida me kõik oleme näinud, kuulnud, aga kas üks veel, äkki tuleb üks Eesti film veel, mille sa oled heliriba teinud? Üks Eesti film? Jah. Ühtegi teist nagu, ütleme, mis oleks ainult Eesti tootmises. Ühtegi teist täispikka ma ei ole teinud. Ma olen teinud küll Eesti kaastootmises mõningaid filme. Näiteks viimane, mis oli siis nüüd 2 aastat tagasi, oli Erna läheb sõtta, mis oli siis Eesti, Taani, Belgia. Kuigi see järjestus on seal võib-olla pigem Taani, Belgia ja Eesti või midagi sellist. Ime, ma mäletan küll. Jah. Jooksis ka meil mingi hetk kinodes, kui ma õigesti mäletan, siis eelmise aasta märtsis äkki või midagi sellist. Selle kohta, kui sa ütlesid, et sa oled ainult filmimuusikat teinud, et minust on just väga respektaabel. Hea otsa peale saadud, et saad nii teha. Ei no, lihtsalt ka selles mõttes, et
noh, inimesed üritavad ka hästi palju seda asja teha, nagu ise on ka vahel tunne, et kes ma üldse olen, vaata, et sul on nagu. Ja. Ma muidugi lootsin, et sa ütled, et no ma olen teinud filmimuusikat Tõele õigusele näiteks tegin ja samal ajal olin ka 2006 aastal footbagi maailmameister või midagi siukest. No vot, see oleks juba palju põnevam lugu. Mul kahjuks midagi sellist nii omapärast välja käia ei ole. Aga Mihkel, minu üks lemmikkomöödiaid, mis võib öelda, et on selline siuke lihtsa mehe komöödia on Forgetting Sarah Marshall. Ja seal mängib Jason Segeli karakter mängib teleseriaali heliloojat. Ja seal kuskil on näha, kuidas ta siis nii-öelda helindab umbes mingi 2010. aastal mingisugust seriaali, kus ta sünkroonis mängib nii-öelda sünti mingile detektiivisarjale või politseisarjaali. Kas sa teed ka tihti sellist asja, et sul asi käib ja sa pead nagu ajastama kuidagi midagi või sul on pigem tükeldad ja vaatad ja teed tracki enne ja siis proovid stseeni või teed nii-öelda analoogi ka vahepeal sellist otse sünkroon salvestust? Üllatavalt palju. On jah? Sest see on töö tegemise koha pealt üks kiiremaid meetode. Kui sul reaalselt pilt all jookseb ja hakkad sinna peale improviseerima, siis see on tavaliselt 10 korda kiirem, kui seisva pildiga hakata mõtlema, kuhu, mida. Jah, tuleb palju ette ja üldiselt ka minu puhul on nagu 2 reeglit, mida ma tean, et päris kõik filmihelilood niimoodi ei tee, aga see on nagu, kuidas mina olen harjunud või kuidas mind õpetati või ma ei oskagi nüüd öelda, kust see tulnud on täpselt, aga seal on 2 põhimõtet, et esiteks mul jookseb alati pilt ja teiseks mul jookseb alati heli. Mul on ka siis, kui ma kirjutan seda muusikatükki, mul on dialoog on sees, heliefektid on sees. Pärast, et ma tahan kohe esimesest hetkest, et see, mida mina teen, läheb ilusasti, sobib siin kõige muuga kokku. Ei ole nii, et seal on mingi väga-väga tähtis lause dialoogis ja ma sõidan sinna just täpselt mingi suure muusikaga sisse ja rikun seal kõik ära. Siis on pärast kõigile halb, siis on jälle, no mis me nüüd minema viskame, mille me maha keerame. Teeme kõige elu lihtsamaks niimoodi, et alustame sellest, et mõtleme läbi asjad. Väga hea. Mina tahtsingi kohe küsida, et ma olen kuulnud, et Christopher Nolan, selline režissöör, kui sa oled juhuslikult kuulnud, et tema kaasab helilooja, nüüd tal on uus ihu helilooja tekkinud. Ludwig Göransson, õige hääldus. Ludwig, jah. Et ta kaasab helilooja juba kirjutamise või preproduktsiooni nagu faasis, et kuidas Ove ja kuidas Tanel Toom, kuidas nendega oli, et mis hetkest sind pardale võeti just nagu see, ma saan aru, et kui sa teed nagu heli sellele filmile juba nagu, kui on film jookseb ja juba on heliefektid ja heli peal. Kui on picture lock. Jah, aga kui sa kontsepti mõttes, millal sa tavaliselt kaasa hakkad mängima? Ma vastan siis mingi 4 erinevas osas. Esimene fakt on see, et picture lock'i enam ei ole olemas. Reaalselt. Seda ei eksisteeri. On esilinastus. Siis kui on esilinastus, siis sa tead, et okei, nüüd on korras, nüüd rohkem ei ole ilmselt vaja teha. Kuigi või on ka olnud situatsiooni, kus pärast kino esilinastust on vaja DVD jaoks ikka veel midagi ära. Oota, ma korraks segan, meil on kuulaja kui ka mina oleme selles vallas no mitte kõige targemad, mis asi on picture lock? Ehk siis pildimontaži lõpp, see, kus hetkel otsustatakse ära, et me nüüd pilti rohkem ei monteeri, niimoodi see pilt nüüd jääb ja hakkame tegutsema siis teiste asjadega, eriefektid, heli, muusika ja kõik muu, mis on vaja pärast seda teha, kui nii-öelda pilt on valmis. Aga nagu ma siis ütlesin, siis kuna digitaalajastu on muutnud kogu asja, sealhulgas ka filmi monteerimise nii lihtsaks, siis selle tulemusena sellist asja nagu picture lock, et pildimontaas reaalselt on lukus ja lõppeb ära, seda nähtust väga ei eksisteeri enam. Viimase hetkeni käib ikka mingisugune lihvimine kuskilt siit-sealt midagi. Eks projektid on natukene erinevad ja Kalevi puhul meil nüüd see reaalne pilt selline nagu ta on juba mõnda aega eksisteerinud. Aga siiski ka sellega mitte nii kaua, kui võiks arvata, et ta on eksisteerinud, et ma liigun siis vastamisega edasi. Ma vaatasin huvi pärast umbes nädal tagasi. Piilusin korraks, et millal ma siis alustasin selle Kalevi filmiga, sest see oli päris ammu aega tagasi. Ja mulle tegelikult meeldib ka projektidega liituda võimalikult vara,
Tavaliselt, kui saaks juba stsenaariumi faasis, suurepärane, ma hea meelega loen paberi pealt ja hakkan mõtlema juba kaasa. Ma arvan, et mida varem on helilooja nii-öelda projektiga kaasatud, seda parem on ka enamasti lõpptulemus. Ja Kalevi puhul täpselt nii läks. Ma alustasin stsenaariumiga ja see oli natukene rohkem kui 3 aastat tagasi. Nüüd järgmine osa vastusest on see, et kõigile on maru kasulik, kui mingi kogus muusikat juba eksisteerib vähemalt selleks hetkeks, kui hakatakse monteerima. Sest montaaži alla on suurepärane, kui on kohe mingit muusikat kasutada. Mõnikord on ka olukord, kus muusikat tahetakse veelgi varem, näiteks mõnikord on olukord, kus mingi konkreetne muusikapala võib olla isegi võtetel kasulik kuidagi. Aga enamasti ütleme montaažiks oleks juba hea, kui oleks midagi olemas. Ja üks valem, mida ma olen korduvalt üsna edukalt parem kasutanud, on selline, et ma teen sellise, ma ei teagi, kuidas seda hästi nimetada, mingi muusikapakett ütleme valmis montaaži jaoks, kus on siis muidugi me oleme eelnevalt režissööriga mõned ringid nii-öelda seda materjali, ma olen seda talle näidanud, kuulda andnud, me oleme sellele arutanud, võib-olla teinud mõningasi muutusi, liikunud teatud mingisuguses suunas enne seda, kui see siis nii-öelda reaalselt ka montaažis jõuab lauale ja hakatakse kasutama. Aga see on äärmiselt kasulik nende jaoks, seepärast, et muidu juhtub helilooja jaoks raske asi, et monteerimiselt pannakse ikka muusikat alla. Ja kui nüüd seal läheb kasutusse kellegi teise muusika, siis esiteks juhtub selline asi, et sellest tuleb mingisugune väga huvitav popurrii, kus on võetud ühest filmist, teisest filmist, 3., 4., igasugustest täiesti erinevatest asjadest. Ja stseenilt nad kindlasti töötavad väga hästi selle montaažiga. Aga nii-öelda selline terviklik üldpilt, seda pigem ei eksisteeri. Kuigi mõni monteerija teeb oma tööd nii hästi, et valib sinna ka suurepärase kogumiku muusikat alla. Aga miks see helilooja jaoks nii raske on see, et kui nad nüüd istuvad seal montaažis ja kuulavad seda sama muusikat 6 kuud või aasta aega või mida iganes, ja siis ühel hetkel tuleb see hetk, et aga hakkame siis nüüd originaalmuusikaga asendama seda kõike. Siis päris keeruline on muuta inimeste meelt, kes on nagu aasta aega kuulanud täpselt seda ühte asja ja siis sa tuled ja pakud neile midagi täiesti teistmoodi või mingi teine lähenemine. Enamasti on sellel hetkel lähevad sõrad vastu, oota, see on nii teine, see, ühesõnaga jah, see on keeruline moment. Helilooja jaoks on lõppkokkuvõttes teeb see ka elu lihtsamaks, kui on juba varasest staadiumist on vähemalt siis, see materjal kindlasti ei ole lõplik, aga seal on midagi sellest sees, mis sinna ka võib... Mingi motiiv, nagu ma saan. Just, võib olla motiiv, see võib olla ka mingisugune helivärv või nagu osad heliloojad mõtlevad täna rohkem nii-öelda ka helimaailmatest või nagu sellistest sobilikest helidest, et see ei peagi konkreetselt olema, et võt nüüd selline noot ja selline meloodia ja nüüd selline asi jääb. Vahepeal ma tean, et vaata see film Requiem for a Dream, mis Clint Mansell tegi muusika ja siis hästi popiks vist sai see ja see oli nagu nii, vaata selline läbi naha torkav heliriba ja siis hästi palju filme vist tehtigi selle heliribaga ja siis pidi alles tulema see helilooja, kes pidi selle Clint Manselli asja üle trumpama nii-öelda. Et isegi nagu need mingid Lord of the Rings ju tegelikult võttis ka selle treilerisse ja sümfoonilise versioonisest ja selle hästi populaarne. Just treilerites on see olukord kõige hullem, seepärast, et seal on umbes niimoodi, et kui mingi asi saab väga populaarseks, siis see on väga populaarsed mingi järgnevad 5 aastat, siis sellele Requiem for a Dreamile just nimelt, siis tuli Inception. Ja ma mõtlen selles mõttes, Nolan on nagu vist väga palju mingisugust revolutsiooni teinud filmimuusika mõttes, see, mis nagu tema filmides ja treilerites nagu 2000-ndatel ja 2010-ndatel aastatel tuli, et see nagu levis kulutulena, et ma mäletan ka Star Treki treiler, siis seal oli ka mingisugust hästi palju Inceptionit, Batmani triloogiat. Aga kas sul on tulnud sellist ette, et kuule, et me nüüd Mondis panime siia AC/DC Thunderstrucki alla, et kas sa saaks midagi sarnast teha? Et muidu vibe on vale. Ikka, ja. Õnneks mul on kuidagi niimoodi läinud viimase 4-5 aasta jooksul, et iga kord on mind kaasatud nii vara, et montaažis
polegi praktiliselt kellegi teise muusikat kui minu oma juba all. Et see on õnneks on hästi läinud, aga varasemalt ikka tuli ette situatsioone, kus eriti tore on siis, kui sa üritad lahendada mingisugust sellist mõistatust, kus sinu enda reaalne eelarve on häbiväärselt väike ja samas see eelarve, millega see muusikalugu on tehtud, mis seal figureerib, on nii kohutavalt suur ja siis režissöör vaatab sulle, ütleb, et aga mis ta siis ära ei ole nüüd niimoodi, et paned sealt ka umbes niimoodi ja siis aga tänapäeval on ju kompuutris sul olemas kõik asjad, pane lihtsalt sümfooniaorkestri. Seda õiget nuppu peab vajutama lihtsalt, et seal see üks nupp teeb seda. Ja lõpus kinos on Bond 5. Ja Bond 5 on. Aga kas sul Tõde ja õigus oli äkki juba varem valmis kirjutatud keskkooli ajal, kui sa lugesid, et mõtlesid, fuck it, kirjutan sahtlisse midagi, et igav on. Ja siis Tanel Toom pöördus su poole ja siis, hakkame otsast siis peale. Ma siin midagi teen, mul 40 000 tundi läheb kindlasti. Arve siis allfilmile. Aga Kalev räägib siis 80. lõppu 90. alguse Eestist. Kui palju sa nagu läksid sisse sinna ajastusse ja sellesse, mis aasta sa ise sündinud oled, ma esmalt küsin? 86. Okei, sama nagu meie täpselt. Et kui palju sa sukeldusid sinna keemiliste lokkide ja selliste kivipesuteksade ja valuutapoodide ajastusse või sa tegid nagu hoopis ikkagi oma kommentaari, mis on aastast 2022 sellele olustikule? Üsna algusest saati, kui me hakkasime nagu seda muusikat mõtlema, siis minu idee oli see, et tänapäeval filmis kasutatakse hästi palju sellist nii-öelda kutsutakse nagu period lähenemine, et sa nagu muusika ise võiks justkui ka olla seal samas ajastus sees. A la Stranger Things ja nii edasi. Tõesti see ongi, et võt, just nimelt. See on selle sama ajastu muusika. Kalevi puhul oli kohe alguses selge, et see ei ole see lähenemine. Samas minu jaoks oli oluline panna sinna sisse mingisugune väike vihje sellele ajastule. Nüüd kuidas see välja kukkus, seda mul endal on täiesti võimatu hinnata, seda saate öelda teie, siis kui olete seda vaadanud, kuulanud ja saate öelda, et jah, vist oli nii, võib-olla ei olnud, ma ei tea. Aga igal juhul idee oli selles, et nii-öelda kerge väike ajastu värv ja vihje, aga siiski kaasaegne filmimuusika. Aga rääkides siis enda lapsepõlve lemmikutest, noorepõlve lemmikutest, kus sa nagu muusika maitse poolest tuled? Muusika maitse poolest? See, mida ma ise kuulan, ei kattu väga palju sellega, mida ma pean igapäevatöös tegema. Peaksin ütlema kohe alustuseks. Et kui ma teen enda tööd, siis lõppkokkuvõttes ma olen ikkagi režissööri käepikendus ja tema visiooni ellu viia ja tihtipeale see, mis sinna filmi reaalselt ka lõpuks kirjutatud saab, sõltub võib-olla rohkem režissööri maitsest kui minu enda maitsest. Mis muidugi ei tähenda, et mul ei oleks ka mingisuguseid mõjutusi. Enamus neist on pigem kaasaegsemad. Nickelback. Aga kui tagasi lapsepõlve minna ja mõelda selle peale, et kust kõik alguse sai, siis esimesed eredamad muusikakogemused olid küll seal 80-ndate päris lõpp, 90-ndate algus, kus ma ise võib-olla olin liiga väike, et veel kõiki detaile mäletada, aga pärast vanemad on neid lugusid rääkinud, kuidas isal olid kuskilt hangitud kassetid erineva lääne muusikaga, mida sai kuulatud ja just nimelt Pink Floyd olla üks neid, mille peale mul pisar olevat silma tulnud, kui ma 3-aastane väike poiss olin. Sest liiga vali oli. Vot põhjuses, jah, seda ei oska kommenteerida. Ma ikkagi tahtsin seda black metali ja mingit sükest. Ma väga ootasin mingit metalli tausta. See on ju, ei ole. Ei ole või? Metalli tausta ei ole sul? Siis nagu natukene asi edasi läks, siis hakkas endal ka muusikamaitse tekkima ja siis juba oli see metalli avastamine ka kindlasti suur osa. Okay. Aga kas nagu ikkagi underground
metal või rohkem selline noh. Üsna siukene, ütleme siis rohkem mainstream. Veidi hiljem, kui ma juba nagu oskasin hinnata, siis need vanad Metallica albumid, Master of Puppets, Justice for All, noh, nendel oli väga tähtis roll ka minu teismelise aastate siis ütleme. Aga sa enne mainisid, et tuli pisar silma. Ma tahtsingi tegelikult ühte asja küsida sult, et mina, kui ma vaatan filme, ma olen suhteliselt, võib-olla ei tule üldse üllatuseni inimestele, aga ma olen suhteliselt tugev nagu tõnnija filmide ajal. Kui on ikka kurb koht, siis on pisar tuleb ja pigem vaatan üksi kodus kui kinosaalis filmi, mis ma tean, et on kurb, sest et noh, tuleb see nii-öelda veevärk läheb käima. Aga kui ma hakkan nagu tagantjärel, kui ma sellest soonist välja saanud, siis mulle tekib alati endal küsimus ise endale, et kas mul tuli pisar, sest et reaalselt oli kurb ja ma elasin tegelastele kaasa või oli lihtsalt kurb muusika taha pandud. Ja nagu see mõjutas, sest et vahel läheb nagu mingi Telia reklaam tuleb, kus jõulude ajal ei saa vanaemad näha. Ja siis on ka väike pisar silmas, siis saad tegelikult aru, et mingisugune mõnus viiul käis seal all. See muusika manipuleerib. Et kas sa oled pidanud ütlema mõnele režissöörile, et ära nagu äkki ärme siin nagu topelt kurba tee, et näitlejad juba on piisavalt siin teevad hästi tööd, et äkki ei pea siin panema seda viiulit või? Selle koha pealt on jälle selline asi, et minul isiklikult ei ole selle vastu mitte midagi, kui mõistlikus koguses inimeste emotsioonidega mängida. Ma arvan, et muusika on siin koha peal kindlasti üks väga, väga tähtis tööriist. Ja ma isiklikult hindan seda, kui osatakse seda ka maitsekalt ja nagu ma ütlesin, piisavas koguses kasutada. Sest hästi kiiresti läheb see asi kas siis liiga läilaks või liiga ülepingutatuks või siis lõppkokkuvõttes juhtub ka tihtipeale seda, et kui näiteks viimase 20 aasta action filmid on siin kohal nagu suured süüdlased, et kui sul on kogu aeg kõik põhjas, siis ei tundu enam ükski asi nii suur ja võimas. Et see dünaamika on just nimelt see, mis nagu reaalselt tekitab selle võimsa tunde. Kui ei ole sellist dünaamilist võrdlusmomenti, siis on jah, ütleme niimoodi, et siis kaob hea maitse ja siis kaob see efektiivsus. Aga millised on sinu viimase, või vahet ei ole isegi viimase või üldse nagu filmi ajaloo või ka viimase aja lemmikud just heliribade mõttes? No kui kõige suurematest rääkida, siis ma ütleks, et kõige viimane, mida ma nägin, mis mulle tõsiselt muljet avaldas, oli Dune. Zimmerili. Seda siis terviku poolest just. Jah, Hans Zimmerili. Et kuigi ma pean tunnistama, et ma ei ole nüüd tema loomingu andunud fänn, siis ma siiski leian, et osad asjad, mis ta on loonud, on täiesti suurepärased ja tal on väga, väga austusväärne ja üsna unikaalne anne just nimelt tabada draamat väga hästi. Seepärast, et see on ka filmihelilooja nagu üks päris suur töö osa. Samamoodi nagu ma enne siin kirjeldasin, kuidas heli ja dialoogi ja kõigega võiks nagu sõbruneda ja omavahel mitte kakelda, siis muusika peaks ju tegelikult seda draamat kõike toetama, kasvatama, koos sellega töötama. Ja tihtipeale ma näen tänapäeva filmides selliseid situatsioone, kus muusika ikkagi mingil määral võitleb millegile vastu ja vot Hans Zimmeri puhul ma nagu seda ei saaks küll öelda, et kõik need filmid, mida ma temalt olen näinud viimase aastakümnendite jooksul on ta alati nagu hästi draamat tabanud ja hästi draamat toetanud. Tema puhul on üldse huvitav see ka, et ta võib olla väga selline ülevoolava ja läila asja tootja. Või mis läila, aga lihtsalt nagu väga selline gladiaator ja kogu see värk. Ja siis samas mingi Dunkirki või kuskil on täiesti nagu avangard minimalistlik selline tiksumine sõna otseses mõttes, et oskab nagu nii minimalismi kui sellist nagu... Aga see on see, et ta looming meeldib, ei ole seotud sellega, et tal on sama algustäht põhimõtteliselt, et põhimõtteliselt võtaks midagi. Ainult ühetäheline erinevus üldse kogu nimes. Teen seda küll, jah.
aga sellega seotud elu, nii palju kui ma vähemalt ise tean, puudub sugulusside. Räägi, jah. Et palju räägitakse kogu aeg, kui mingist muusikast jutt on, siis on nii, et selle projekti puhul inspireeris meid blablabla see asi on ju. Kas sul Kaleviga oli ka mingi konkreetne asi, et sa võtsid selle mingi Spaldingu palli kätte ja tunnetasid selle väikest tekstuurikest ja mõtlesid, mis sealt tuleb või käisid kuskil vanas võimlas mingid kossuvõrke katsumas või lihtsalt vaatasid pigem filmi ja sealt tunnetasid või meenutasid oma lapsepõlve või... Mis sind inspireeris, kui sellist ila küsimust küsida? Mis sind inspireeris? Mina olin sellel ajal muidugi liiga noor, et ise neid mänge mäletada ja sellest üldse midagi nagu detailselt teada, et mul on see nõukogude perioodi lõpust on mingisugused ähmased lapsepõlve mälestused. Aga üks asi, mis inspireeris, oli see, et kui ma ütlesin enda isale, et vot selline film on tulemas, siis kui tema nagu elupikk korvpallifanaat ja ise ka mänginud, tutvustas mulle ootamatult detailselt kogu seda tausta, kõiki inimesi, kõike, mis ma lihtsalt kuulasin. Ja sealt tuli päris palju informatsiooni, mis oli minu jaoks väga uus ja osaliselt ka inspireeriv. Nüüd, mis puutub korvpalli käes hoidmisesse, siis heliliselt mul üks nagu mõte oli. Mul oli algusest peale üks selline mõte, et ma tahaks leida mingisuguse huvitava löökpilli. Sest ilmselgelt meil on palju selliseid stseene, kus on mäng käib ja kui sul on nüüd mänguhelid, rahvas karjub, platsil toimub tegevus, sul on nagu see helimaailm on niivõrd pungil täis tegevust juba, et sa pead päris hoolikalt mõtlema, et milline muusika siia üldse esiteks kuidagi nagu kuuldav oleks mingil määral ja üldse kuidagi saaks seda kogu asja kaasa aidata, et ei hakkakski nagu vastu võitlema sellele. Ja siin koha peal ma mõtlesin, et ma otsisin huvitavat mingisugust löökpilli, ma ei tea, mis see oli, ma mõtlesin, et ma midagi pean leidma. Ja lõppkokkuvõttes see, mida nüüd filmis sai päris palju kasutatud, on lihtsalt pappkastid. Ja nad on lindistatud siukses üsna suures saalis, nii et nad, kui nagu ei tea, siis veidi jääb küll selline mulje, et kas see äkki on nagu korvpall põrkaks vastu põrandat ja siuke spordisaali kaja on taga. Muidugi ma nüüd seda päris niimoodi üks ühele ei üritanud sellena maha müüa, vaid see idee oli pigem kergelt inspireeritud sellest ja siis kui ma seda pappkastide heli hiljem kuulsin, siis ma vaatasin, et see tõesti nagu liigub selles suunas, et mulle väga meeldivad sellised helid, kus justkui midagi nagu tuttavlikku on sees, aga samas ei oska päris täpselt sõrme peale panna ja öelda, et vot see on nüüd see konkreetne asi. Aha. Midagi seal on, aga mis ta täpselt on? See oli nagu, kes see nüüd on, Prodigy? Keith Flint. Ei, Keith Flint on surnud ja tema oli nagu tantsija rohkem, aga Liam Howlett. Aha. Jah, tema, kui sa kuuled nagu need Smack My Bitch Up'id ja kõik need lood, mis tal on hästi kuulsad Prodigy'le ja seda on lahti lahatud kõik, kust need samplid on tulnud. See on väga huvitav, soovitan, kui kellegi on kunagi vaba moment, et nagu kust need, võtame Smack My Bitch Up'i et kust need helid, temal on hästi palju mingi sampleid, aga nagu ka mingid, vahepeal on mingid püssipaugud ja mingid asjad, aga lihtsalt nagu imeline, kuidas ta on teinud mingitest vanadest helidest nagu täiesti uue asja. Et selles mõttes võib-olla ebavajalik remark minu poolt, aga lihtsalt meenus. Ei, sa võiks aga väga põnev. Mihkel, sa võiks ka teha siukse breakdown, Kalev soundtrack breakdown. Ei, ma kusjuures Ludwig Göranssoni Tenet breakdowni vaatasin hästi palju, ma nii palju seda kuulanud, seda soundtracki, see mul vist läbi aegade üks top kindlasti, et kuidas ta edaspidi ja tagurpidi neid asju tegelikult ja paljud lood ongi edaspidi. Mihkli ees ütled, et see on lemmik. Ei no, tõde õigus ka, jaa. Ma mõtlen välismaa. Aga Mihkel, sina oled selle koolkonna tüüp siis, et kui sul on vaja kasti heli kuskil saalis, siis sa lähed ise salvestad, mitte see, et lähed vaatama netti, et cardboard box in big hall sound sample ja siis, et kas sa vahel lappad nagu mingeid samplepankasid ka või sa oled pigem selline, et mikrid kaasa ja? Ühte ja teist. Päris palju leiutan ise, meeldib. Ma küll praegu ei saa siin hästi ringi näidata, sest kaamera on hästi statsionaarne, aga ma võin saata mõned lihtsalt klõpsud kunagi hiljem, mis mul siin ümber on. Ma mängin väga halvasti väga palju pille.
mul on nii erinevaid keelpille, löökpille, puhkpille, igasugust asju, millega enamasti ma ei suuda isegi konkreetset ilusat meloodia juppigi mängida. Aga mingisuguse heli saan kätte ja tihtipeale midagi sellist üsna koledat, aga sellest koledast annab ka midagi teha. Et olen suur eksperimenteerija, katsetaja, meeldib selliste asjadega palju tegeleda, aga pappkastide puhul tunnistan üles, et on sample'id. On see neid ma ise ei lindistanud. Okay. Aga tead sa, mõnikord on selline asi, et kui sa leiad mingisuguse konkreetse soundi ja kui sa kas või korraks mõtled nagu lahti, et millist produktsioonivõimekust oleks üldse vaja, et ise toota seesama toode, siis esiteks juba see eelarve, ajakulu, kõik muu tihtipeale on otstarbekam kasutada olemasolevat ja väga kõrge kvaliteediga lahendust. Nii et vastuseks siit ja sealt üht ja teist. Et see lüpsmis või heli baseeruv muusika, mis oli seal Tõdes ja õigus, et seda sa tegid nagu koha peal siis või võtsid Tõde ja õigus tõepoolest sai siin, ma näitan pilli ka siis. Lüpsipill. Ongi nisad. Ahah. Mis see? Kivid. Näitas mulle eile 2 kivi. Need samad maakivid, mõned puuhalud, nipet-näpet, sigust kummalist kraami. Need olid seal kõik sees. Need said kuludesse kanda. Raamatupidamisest. Just. Need on pigem sellised lahendused, mis olid juba enne olemas. Muidu tagantjärele tegelikult sa saaks raha pesta. Me lükkame selle välja. Kivid, mis olid kasutuses Kalevi soundtracki loomisel, enne olid need lihtsalt maast leitud kivid, nüüd neil on väärtus 5001, sa saad põhimõtteliselt kassat vähendada lihtsalt firmal, kui on vaja. Viska mõtte õhku, müüd enda isik. Eraisik Mihkel Silmer müüb Tõde ja õigus kivid, mis on nagu sinu looming, pill, müüd Mihkel Silmer OÜ-le. Seinast 10 kilo välja. Äkki ootan, ma ei tea, 30 aastat veel ja siis saab rohkem. Ei, sa võid ju praegu ja siis sa müüd uuesti. Vahepeal amortiseeruvad ja siis on juba järgmised kivid. Ja siis võtad selle pappkastid, mida tegelikult ei olnud ju. Kus see maksuamet teab, et need pappkaste päriselt ei olnud. Aga tegelikult, kas läheme, meil on selline segment, meil on sinuga väga tore olnud rääkida ja tegelikult räägiks, ma arvan, paar tundi veel, minul on nii palju küsimusi. See on mega põnev teema. Tead, näitlejatega oleme ka rääkinud, need on nagu kõik põhimõtteliselt sama inimene, tulevad siia, oli küll, käisime trennis 3 kuud. Aga sinuga äkki oleks 2 heliloojat, siis oleks ka, et mõlemad räägivad sama juttu. Just. Ei, ma ei tea, ma arvan, et ikkagi kus sa õppisid üldse? Ma õppisin bakalaureuse kraadi tegin Šotimaal Glasgow's ja magistri tegin Amsterdamis. Amsterdamis õppisin Amsterdami konservatooriumis ja filmiakadeemias, et sealt sai selline, ma ei tea, kui paljudel filmihelilojatel tänapäeval üldse nagu erialane haridus on, ma arvan, et väga vähestel, aga mina olen üks nendest. Sealt kas pong tuli, mis sa alguses näitasid? Uus-Meremaa pong, pill. Aga Mihkel, läheme siis sinuga segmenti, mille nimi on lisaaeg. Nii, see on lihtsalt selline butafooria gimmick, et oleks huvitav, tegelikult võidu peale siin ei ole praegu midagi, aga ma pean võtma oma arvuti, sest meie printer streikis. Printer streikis. Me oleme üritanud autentsed olnud, kuna 90 alguses ei olnud nii head ekraanid, me oleme printinud välja mustvalgete asju. Aga praegu me peame näitama ekraanilt. Nii. Korraks ma tulen kohe. Kohe tuleb. Ma arvan, Kaarel komistab veel 3 kohas. Vaata. Brightness on hea. Hoia korra. Nii, ma panen, et ma ei komistaks. Ma keeran alla. Eellugu siis on selline, et me oleme täheldanud, et viimasel ajal just millegipärast Skandinaavia heliloojad on hästi populaarseks saanud. Oled nõus, on ju? Olen nõus, eriti Islandi. Islandi just, jah. Aga on ka, vist on rootslane Benny Andersson.
Ludwig Göransson. see on okei niimoodi, seda kultuuri keelend. Ja, sest nad on meid anastanud. Just. Johan Gunnar Johansson ja nimi, mis sai Oscari esimesena naishelilooja vist. Oli Jokkeri eest. Okay. Hildur Gudnadotter. Ma ei tea, ma oskan ka väga halvasti. Ta on väga hea, heliriba oli küll Jokkeril. Ja me mõtlesime, et mis saab sinust. Tahaksid, et sa nagu, sa oled juba Hollandisse jõudnud. Kuidas su Hollandis, mis su nimi võiks olla, et nagu Hollandis veel paremini läbi lüüa? On sul kohe midagi pakkuda? Ma ei tea, aga see peab kindlasti hästi palju seda glotaalset heli sisaldama. Ehk siis asendame lihtsalt, paneme keskele. Bon, Mihkel, okei, ma ei hakka. Mul on Hollandi tuttavaid päris palju. Ma olen ise graafiline disainer, siis sealt on seda graafilise disaini tutvusi päris palju, nii et ma loodan, et nad ei näinud seda praegu seda. Aga nad tegelikult ise naeravad ka selle üle. Aga me igastahes, me panime tööle sellise asja nagu Vikingi nime generaator. Ja kuna sa näed välja, ma enne isegi ei teadnud, see on meeldiv üllatus, et sa näed välja ka nagu Viking. Kas sul on, tunnistuseks, kas sul on üks mingi larbi mõõk ka kuskil peidus seal? Või tead sa, mis see... Kusjuures ei ole peidus. See on lihtsalt, ta ei ole jõudnud juuksurisse. Aga... midagi. Aga tead. Jälle midagi, mida saab enda firmale ära müüa. Oi, okei. Kas see on... Näevad, see on põhimõtteliselt nagu selle, on see mingi Oseborg või midagi sellist, on selle ühe hästi kuulsa viikingilaeva nimi. Ja see on mingisugune hobi, mis sai alustatud umbes 10 aastat tagasi ja näed, kui kaugele ma ei jõudnud sellega. See on mingi 1000 mõõtkavas või mis see? See on mingisugune aga ta on siuke, pead muudku puidust ehitama seda ja kunagi ühel päeval. Kui sa saad nagu pooleks lõikad, siis nendest saavad ägedad need kingad, millega Butterfly Lounge'i minna. Triiksärk seljas, vaata. Mojitosid jooma. Mis need on? Silmeri tehtud kingad. Silmeri, super. Aga me tegime panime isegi, ainuke kriteerium oli, et mees, ma ei tea tänapäeval, kas he, she on su pronounid või? On ju? Või they, them? He, him. Jah. He, she ma küsisin või? He, she, jah. Ei, he, fi on heliloojatel. He, fi, jah. High finish. Et ma loodan, et sa näed. Meil on 6 varianti. Issand, kas ta näeb või? Nii, vaat see nurgas peaks näeb. Nii, esimene nimi. Hugleiker Megadon. See tuli sealt, jah? Okay. See on generaator teinud. Yeah. Kuidas sa tunned? Score by Hugleiker Megadon. Megadon? Ei. Ma ei tea. Jah või ei? Kuidagi väga suurejooneline on see. Peab ütlema, et nagu ei haaku täielikult. Okay, pluss see oli esimene variant ka, kunagi ära pane liiga palju. Ei tohi, ja me võime pärast korraks seal tagasi minna, kui sul nagu on raskusi. Nii, järgmine Ulf, väga ilus nimi. Freidenlund. Ulf Freidenlund. Et kui oled kuskil... Väga huvitav. Hästi raske on nagu, kuidas sa hindad või mida sa siit nagu... Aga äkki tuleb... Ei, ta peabki olema selline nagu... Peab kohe niimoodi haakuma, eks. Don't overthink it. Oota, kas Erki Pärnoja oli, kes pani kammale Skandinaavia nime ju? Oota, Erik... Tal on mingi Skandinaavia pseudonym, kuigi ta ei ole nagu... Erik Löwenbruch või? Jah, ei, midagi on, jaa. Et ta tahtis ka vist rohkem skandinaavlane olla. Äkki nüüd. Yngvar Titanstorm. Ingvar Titani torm. Ei. Ingvar Juba läheb.
tuleb see metallimees väikselt välja. Titaani torm on kuidagi natukene ja see on liiga mingisugune vanakooli metal, aga see Ingvar hakkab juba enam-vähem minema õigesti. Kuigi see Ingvi Malmsteen oli kunagi see kitarrivirtuoos, et Ingvar. Ja Rootsi poiss, eks see oli. Vist jah, Titan Storm. Seda mul hakkab tulema. On jah. Titan Storm. Väga hea. Ja kõik on Euroopas, Cannes'is on kõik, see Ingvar Titan Storm, ta tegi just sellele uuele, kes on see, Nicolas Finding Frevn, tema on, okei, ma ei jätta. Njal Falkenberg, kuule, see on juba päris hea. Njal, see on hea, jah. Njal. See on see, et kas tuled õhtul või? Njal. Njal, kas Njal? Falkenberg. Aga Falkenberg on... See kuidagi natukene liiga sükene negatiivne, olen pigem positiivne. Ja, kes see helilooja oli? Njal. Ei, või siis Jaal. Lihtsalt N ära võtta. Jaal. Just. Jaal Falkenberg. Ta teeb ainult sihukestele lõbusatele filmidele. Nii. Nagu Randy Newman. Ja Gunvaldur Thomasson. Kuule, see on küll juba, ma arvan, et... No see on päris hea. See on juba sild 7. No ütlen taas korda nii, et see eesnimi on nagu 100 punkti. Ja ma arvan küll, et see... Teine pool... Kas üldse oleks 2 nime vaja? Ma arvan, et õiged mehed saavad 1 nimega. Ja täpselt nagu Sulo ja Seal ja Madonna. Ja Dido. Ja Dido ka, just. Dido. Ja nüüd on viimane minupoolne Kirst Ordil, millega ma tahakski lõpetada suure pauguga. Geniaalne. Ja, nii. Ja see on Mikael Silmerson. Noh, kutid. Just selle hääldusega. Mikael Silmerson. Kogu aeg. Fuck yeah. Selle me müüme su firmale. See on päris hea. Score by Mikael Silmerson. New movie from Estland, Kalev. Ei, see just ongi... Tulevikuks, mitte... Ja ma arvan, et see ongi just Joker 4. See Hildar enam ei viitsi teha, vaata neid või see, kes ta oli? Hildur, kuna enam ei viitsi teha, siis on Mikael Silmerson. Ja sinuga oli väga meeldiv suhelda, et küsimusi oleks veel, ma oleks paariks tunniks. Nagu me ütlesime, et näitlejaid me, näitlejatega 15 mintsa kannatame ära, aga sinuga räägiks veits kauem. Aga siis thanks, et tulid ja sorry, et me su pühapäeva raiskasime. Ei ole üldse probleem. Kuule, aitäh sulle. Cool, jõu. Ciao. Mõtleme edasi. Ciao.